Wene oa a-un oad dimi tamm oa met betek-henn oa manet kozh plac'h yaouank war wellaat. A-se gave ket paotr bet dimi. Koulskoude oa ur plac'h oa zo bet met gave ket paotr bet ema oa vout un ti da vezañ muioc'h voget evit e dan, muioc'h lorc'h evit arc'hant. Ha neuze ur wech oa soñjal evel-se, ret vo dit diskouez d'an dud 'meus arc'hant ivez memestra. Ha da goulz-se oa c'hiz dimp traoù gant paotr Meri, gant ur c'hriol. He a lâre heloioù d'an dud, pezh 'vije tremenet ha pezh 'vije daet. Ha neuze pehini oa aet da gaout anezhañ ha 'na lâret dezhañ evel-se "Oh me dec'h aze pe oan font de bank, kas ma arc'hant 500 000 eur da gaout interest, 'meus koll ma portefeuille, kodek ganit on lakaet mat war an hent." Ha neuze 'po ket bet aze d'an dud goude oferenn penaos ni 'gavo anezhañ ha rento anezhañ di war le oa rekompañset. Oa bet un oferenn ha oa aet paotr Meri neuze war vogerenn ha da lâret d'an dud pezh oa aet gant Pelinic. Ar c'hoñs oa aet da goach ken lakaet drek d'an iliz. Ha goude oa aet dreist-tout arre ken joaius n'on c'halompet. Oh, ret vo gwad fall mei, kade, kade mon portefeuille ha 'meus ket kollet mann ebet. Ar se mat a oa aet. Ha da c'houlz-se e vije kalz tud yaouank ivez, paotr yaouank mont en overenn ha da klevet. Ha oan soñjal ivez amañ ma vije gouvezet ar moñs kement-se arc'hant vije goulennet divi pell zo ivez. Met ingal eo heie hi boped. A-benn oa aet noz oa bet nav pe dek ha kemer choaz d'ober. Na gwet, oa bet neuret ha diwall an neurenn neuze oa he den n'oc'h yaouank lâret dezhi evel-se oc'h emañ war Mitiel an Uyon ha pegement d'or sevel ur menaj 'vije gallet mont brenañ ur Ah ya 'vat me, c'est un idée gwellañ dit, 'teus ket mont? Ya me ya met ro dit tamm arc'hant ivez 'ta. Peogwir 'meus ket peadra da brenañ vur. Arc'hant me, met deus pelec'h? 'Meus gwenneg bet. 'Teus ket? Met 'ta ket kollet 500 000 la kaneg goude? Ha me, me a dra an dra dit me vot. Me 'meus roet moien da gaout un den goude ma ket arc'hant. Dit eo bremañ d'en em dibabañ ivez evit prenañ vur war ho digour diwar. An tamm eo, gwaet vo ar hin rout. Ha pe oa aet e-kichen tamm Kroazhent, oa aretet ha oa soñjal C'hanta, da ket mont mont direkamant betek war Lannuon peogwir n'eus ket peadra da brenañ vur. Ret vo dit kad moaien ivez da gaout tamm arc'hant a oa klask netik bennak d'ober. Ha just oa ur c'had diflukañ deus diwar un torkad lamm ha na lampet tu bennaket 'meus ket yevet. Ha n'oc'h yaouank da soñjal oh me zo sur 'vo kad get hon bihan tu bennaket. Ar c'hi da glask ha na kad nes. Ha bet oa teir c'had vihan-vihan 'barzh ha taponnet, lakaet 'ba godell he bobenn. Ha tamm int pelloc'h neus gwelet ur wezenn beupli uhel-uhel. Ha war veg ur wezenn beupli 'vije un aez pit. Ar re da glapat ar wezenn vez ket kouer, vez ket nes. Ha neus lakaet teir c'had vihan 'ba nes. Diskennet tro a oa chomet sell deus nes tamm bihan. Ha just oa aet chaseerien o tont daou oant. Paotr o gi gante, o fuzioù hag o zrev netet gante. Ha unet da lâret o c'hwihad, c'hwi zo manet aze holl kement-all ma zorn. C'hwi marc'had zo studiañ an astro. Ranket 'ra 'nezhañ. Met peogwir 'meus gwelet un dra naket, heie 'ma ket gwelet biskoazh, 'meus ket gwelet ur c'had diskenn eus ur wezenn beupli. Ur c'had diskenn eus ur wezenn beupli? Met bet padet c'hoant da gemer ac'hanon. Ha met me 'had 'nezhañ, me zo kontant da bari penaos vo kad gedon bihan war-nes. Oh, te zo zo douar. Ha neuze ar pariet 10,000 eur on d'accord. Ha neuze nor bihan oa aet war wezenn arre, pe ket nes, tapet un teir c'had vihan, lakaet war godell e bopenn. Diskenn atav ha 'na diskouez anezhe da o tont ar zoueed oant oant tapet kwa. Oant monet gant o keno diol war 6 eur. Et peogwir da pariet a rin ket pe anezhañ. Ha neuze oa aet da voir Mitiel an Huon ha 'na prenet Kerambur plijet da werzhañ dese an Huon et da gêr. Ha he da lâr d'e wreg an tamm-eañ te 'teus bet un den hep arc'hant, me 'm eus roet moaien da brenañ vur ivez war ma stumm e kaozebeañ digoudi.